tātou matua, o le tātou launga. Ia mai le tusi lea sa o tō whaafonga o whaitawina, tusi e soto, rona mata au koe lua sifuru. Ia te whangaina umaia, whai upuia iai sifuru lua tau sifuru fitu. Ai a maua la sa wā teimi awanoa. Ia ne whaitau le iai a wā le tāpasale o le wā mai le atua mō tātou, whaitau le iai. Te mai upuia tusi luma i no whamu titilu mai ai. I nā whetalai mai ai. Wa lewa na whetalai mai la tua. Na whetalai mai ai te sibaltolu o iai tātou, ale e whai ale le uskai. Whai ale loto o tangata ia. Ia o anga ngāma o le soifuanga. Ai whai mai le manatu au tū o le tātou matua e tusa o le whasi no manga le tusi whasi tau asu. O whātou nunga ia tau sia. Ma ola ai. O whātou nunga, ia tau sia, ma ola ai. A baila i sfurulu a sufitu. E pea e mafuri le upu le aua. Le wingo le komani. O le whātou nunga mo tau. A whai mai aua, tu. O lare tā me whai a whaaluana e aua i sisi o lo. O wa. O lo umatua ita, e tu o tu le lunga. Mau alo mari. A le wa feta lai a le tu ia tatu. Aua. Aua e te ngaoi. Aua e te fisi tangata. Aua e te mana o fua i le ava le lua te tua oi. Aua e te mana o ilana povi po lana asini po lana fare po so se mea aua. O le winga le upu aua o tu. O winga aua le fai. Walo na sila fia le tātou tapa au le langi. Tāte le mawhaia. Tāte le mawhaia na wholau le sami i le basa lea. Le ala leo le amai o le tapa sā lea. E whaatonu wholau ai lo sā ma lo wā. A tā wholau de soifuama. Tapa sā kongu ala lewa. I riste mea whaka mea ngasi. Na mai e le atua ia isala elu. E a wala mai a mose. Tusi ngai papa maa. Le foi la wo mai ai ta wo. O le meu colega. Ai o le fa manatu le ale tala le li. Le foi na feta la ye le. Ya Paulo. Ta longo. Se fa longo ia ile atua mau stai Samoa. Pa wai le temi ta te o ile atua le temi tupu ai pu ngam fa la vela. Sau le fa mai o so mai le fa o so mai mala fa natura. O so le atua. Aso longa le leile aso uma lo langa nalia tafawa e fa manatu nali tala le pa ai le ta pasale wa mai le tu ta te folau ai o ia tu I matangiolo e mua au muri au le ta folau a ta pasale tu lo tava wai o la si me e to fota le fa lo longo uma me le Famanatu le na Samoa mo tatu ni tai au. Te vai ane lo wainga malo wainga. Ai ane o ta aingo ina le fatu o fa pe. Feo ave ele ta fa mumu. O e amana ia le fautuanga stinata ma. O fai ao ia. Ai fa fere tu ala lo mai si au fa. O e amana ia whamanatu nā tala dei mo tātou. Ia ai, ia ile manatu vai o le auauna. Ia ele whaamaria ina lo whinangana. Ai whai mai o le atoanga o le. O le tāpasana mai ele atua. Ien te wha atoa mai lo nā lo pelo Iesu Kristo. Siwa ele u stai tangata. Wa I o onga o le angasala. Wa uma awala e where. Ele wha alongo ar tangata. Nai uana toe au mailo nāru, ma liu ti ngai lunga le sātau. O na I tā ua, o e maa le tangata soifua. Ia, tā whalongo I le tua. O le tua lalo le nā ma le whangwhangu nā le tala le. Ia mo I tātou le nei tai au. Te au mga luenga I tiu te matofi o whenga iai fo I le nei vai aso, le nei masina le fitu o le tausanga. Ia, o te ale afa le tausanga Samoa. Tā whamoe mo I le tua. Tā pisa ina le tā wholau. Inai masina toyo ni to sanga ya kamanuia mai le tua e ala tatu falongolongo ia na upu
mai lana fionga tu mau te pe atu ia le inga le famnu ma le fani tanga le no wala tatou vi le tua le inga le tua valsu maltas e suma tau te fafitai i lo walofa te le mai ya i matou